Hey, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy el Gamer y hoy traigo un video para cómo hackear Subway Sur. Ok, es el mismo procedimiento que pude hacer el de Kubun, que algunas personas no funcionaban. Aquí ponemos menú de parches, crear archivo APK modificado. Fucked and drank all night. Que Acted all alright. recopilado para Had la no need to fight y el tonight. Fucked and drank all recopilar la night. aplicación. Acted Esperamos tal vez 5 all minutos. alright. Had no need Que to esto es 100% fight efectivo. tonight. Tal vez les deje el link en la descripción o sea, en los comentarios para este equipacho. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today. Cast me far away. Seguimos Play these little games. Acting all okay. Today. Perdón, es un ese también creo que podrá hackearse, creo. No estoy seguro, pero lo voy a intentar para subirlo a mi canal.
ven, ven, comprado. Y chicos, espero que les haya gustado este video. Nos vemos hasta la próxima. Bye. Adiós. Suscríbanse y den like y dejen comentarios. Adiós, nos vemos hasta la próxima. Chao.